ang kaisa ni rokno o chikonsa video ni bising tui kaisa message rena mo sungudo o ko hungke haise tabok unmature khlaioi cherai rokno bumang bu pharok scooty bike gari rok pai ya pharka hingke direct bumang bu phani phaisingo step na horjaknai jel phano sobjagui mano aboni logebo rangbo 25,000 juribana na horjaknai obahaike government ni mane প্রশাসন হইতে বাহাই রুলস খাইজা খাতা যে আনমেচুর খাইबै লামা রগ স্কুটি বাইক গাড়ি চালক জাং নুখা হিংকে সালাং থুং বরিং থুং উমরকা সয়া সালাবসা থুং বরিং থুং লামা রগ চালক জাং নুখা হিংকে পুলিশ বাইরম জাগনাই ডাইরেক্ট বুমা বুফা step na horjaknai aboni logiyaw rangbo 25,000 juribana marnai obahay ni প্রশাসননি খাইসিতৈ amo kaisa rule khlaijak khata ikhaboni bagini jotono kaisa hojak tongbi ba ela tongbai dita obahay ki jate keboni bsano sarai khlaiwi unmature khlaiwi taro baithung gari scooty bike taya phar baithung tamni ga kitabo asken unmature khlaiwi scooty bike chalogo tei tamasana accident ni thidai waboni bagino pasona hunino amo প্রশাসনি হইতে রুলস খাইজা খাতা যে যারা sarai unmature rokno gari bike scooty ya pharka hingke direct bomo khano action na jagnai aboni logyo rangbo 25,000 juribana na jagnai ta asino ro jenu tongai ro kisa jotono ela tongbai di tei sangni busano accident jera koroni yakni bangkuna bagui jotono hojakoni tei sangni busano omor kasoya ba unmature khlai ingkhangke scooty bike taya pharbai di asin hamba